すごい杉、すごいこれ。大木。切りましょうか。そうですか。まだかよ。まだかよ。没有，没有，之后。刚去。Guadagniamo lesi? It's the same when you learn like the word.
日本人みたいに物事モンキーパースだった。